Si te gusta el pistacho tanto como a mí, este bizcocho fit te va a encantar, porque tiene 70 gramos de proteína y lo tendrás listo en 5 minutos. Empieza picando pistachos hasta hacerlos harina, no te pases triturando o harás mantequilla. Ahora bate bien 3 huevos hasta que aumenten su tamaño. Añade eritritol y vuelve a batir. Es el turno de la mantequilla de pistacho, esencia de vainilla y aceite de oliva. Bate que bate y agrega el pistacho molido, la harina de arroz y la levadura química. Por último, tritura queso cottage hasta conseguir una textura sedosa y añádelo a la mezcla. Una vez esté todo bien integrado, pásalo a un molde desmontable de 15 centímetros y llévatelo 5 minutos a máxima potencia al microondas. Una vez listo, deja que enfríe por completo antes de añadir tus toppings favoritos. Mi elección, chocolate blanco sin azúcar y pistachos troceados. Y no te pierdas lo esponjoso y tierno que es este bizcocho. Menciona quién te lo tiene que preparar hoy mismo, porque